Batuknya gimana? Batuknya gimana batuknya? Pura-pura batuk gimana? Pura-pura batuk. Ini pura-pura batuk gimana? Oh gitu batuknya. Batuk. Batuk. Oh batuknya gitu. Panjang amat batuknya. Oh gitu. Batuk. Oh batuknya gitu ya. Gimana batuknya nak? Batuknya gimana coba lagi? Coba lagi. Coba batuknya gimana? Batuknya gimana tadi? Batuknya gimana? Batuknya gimana ini? Oh gitu. Ini marah-marah. Ini bisa screenshot belum? Belum. Screenshot dulu nih. Ini marah-marah ini. Batuknya gimana nak? Batuknya gimana? Nih pakai kaos kutang. Ini gerah ya? Oh gitu. Batuknya gimana nak? Batuknya ini. Mau tidur baik. Habis mandi. Malah tawa lagi. Pakai baju dulu. Baru pakai baju kutang nih, baju kutang nih. Baju kaos kutang nih tuh. Sama celana tuh. Baru mandi malah molor lagi. Ya Allah. Ndut. Ndut. Ndut bangun, Ndut. Bangun. Ndut. Cuma dikasih senyuman doang, Ndut. Ndut. Mama dikasih senyuman, Ndut. Yang sejarah@gmail.com. Hey. Ndut. Ndut. Pipi embem. Bangun. Pakai baju dulu, sayang. Sayang pakai baju dulu. Dedek. Senyum-senyum doang. Nggak peduli kayaknya. Matanya melek sebelah nih. Kayaknya dia ngantuk banget deh. Tapi ketawa-tawa. Dedek. Ntar malam mama begadang, Dedek. Dedek dari pagi tuh tidur mulu. Cuman mau nyusu doang bangun tidur lagi, Dedek. Hari ini ya ampun. Malam aku begadang nih bakalan nih. Dedek. Dedek. Dedek.